Bon dia na boso tur presente. Nos a drenta luna di maart, nos luna caminda nos ta celebra Dia Nacional, Dia di Himno y Bandera, 18 di maart. Y sigur e aña aki ta uno special, paso nos ta conmemora 45 aña, di locual ta nos himno y nos bandera. Mas cu claro, nos manera tur pais tin su historia y prome cu nos a bira pais ta tin movecion pa awe nos por ta, nos por tin tur locual pa por identifica nos mes como pueblo y como pais. Y p'esey e tempo eynan sigur señor Betico Croes a bin cu un strategia pa concretisa e deseo di pueblo akinan pa ta liber y a mira den e introduccion di locual ta bira un himno y bandera, instrumentonan clave pa asina por a trece e union cu ta tin mester pa asina por logra e meta final pa Aruba por ta un pueblo soberano. E union aki sigur a wordo fortifica mediante pensamento cu tur esnan cu ta naci akinan, pero tambe otronan cu bini y a haci Aruba nan hogar, cu ta stima e pais akinan, nan ta e arubiano y nan ta e union cu nos tur mester por tin pa nos por forma un pueblo y un pais. Gobierno di Aruba e tempo eynan riba proposicion di consehero general, señor Betico Croes, a cuminsa e proceso pa duna Aruba su propio himno y bandera. Tanto himno como bandera a institui comision pa asina por a bini cu recomendacion na gobierno. Y asina, dia 16 di maart di 1976, Gobierno Insular di Aruba a aproba e cantica popular Aruba Dushi Tera como e himno oficial di Aruba. E aña aki, nos ta recorda 45 aña pasa, cu ariba e anochi aki di 18 di maart di 1976, pa ser exacto, den Wilhelmina Stadion, awe conoci como Compleho Deportivo Guillermo Prospero Trinidad, durante di un acto oficial organisa e tempo ey pa Gobierno Insular di Aruba y sigur den presencia di un multitud mas grandi, a proclama oficialmente nos himno y bandera y e anochi aki pa prome biaha a resona nos himno Aruba Dushi Tera. Mr. Bisa ta un cantica cu ta compone pa Padu Lampe y señor Rufo Wever y e di tres couplet a bini acerca door di señor Leo Boy. Nan a percura pa e cantica popular akinan cu despues a wordo etala te pa bira e himno oficial di nos pais. E dia eynan sigur ta un dia historico, cu a keda graba den memoria di pueblo akinan y a keda pasa di generacion pa generacion. Y sigur cu agradecimento, caminda cu nos ta cu e tempo y direccion di e coro ta bou di señora Maybelline Arens Cruz, cu a wordo acompaña pa un orkesta sinfonico dirigi pa señor Joy Koch. Un coro juvenil cu a wordo forma di diferente alumnonan di scol rond di Aruba cu a interpreta nos himno Aruba Dushi Tera, mientras cu nos bandera blauw cu dos strepi geel, strea cora cu rand blanco a bay halto pa prome biaha. Na aña 1976, Aruba a haya oficialmente su himno nacional, Aruba Dushi Tera, y nos bandera a keda registra den historia di nos isla Aruba, cu riba 18 di maart nos ta keda celebra nos Dia Nacional, nos Dia di Himno y Bandera. Mas cu claro, e aña aki, debi na situacion di pandemia, nos no por celebra manera cu nos ta acostumbra, pasobra nos tin cu evita e aglomeracion cu esaki ta trece cune y p'esey nan teniendo nos mes na e reglanan di crisis team y tambe di DVG e aña aki trobe nos of ban pone asina na e celebracion aki tambe, mescos cu nos a conoce otro celebracion na manera esun reciente di Dia di Betico, tin cu bay di un forma virtual. Mester bisa ku sigur nos a bin ta haya kaba algun di e selebrashonnan ku mester a bai diferente. Por ehèmpel, nos tabata tin esun di Dia di Betico, e kompetensia di Dande, pero tambe lokual ta bira Sinterklaas tambe nos a hasiele di un forma full diferente ku nos ta kustumbrá. Pero e selebrashon aki di Himno i Bandera, nos Dia Nashonal, tambe ta hopi importante i p'esei nos ta bai virtual. Nos ta hasié via di e kanalnan di televishon, medianan soshal, pero nos lo perkurá sí pa material edukativo, informativo yega den man di nos hóbennan. Paso esei ta importante, nos hóbennan mester di tin e informashon aki pasobra ta nan ta esunnan ku despues ta forma parti di lokual ta bira pa hiba e mensahe aki nan pa nan generashon ku lo sigui nan. I mas ku klaro nan mester wòrdu bon formá den esaki. Un rato mi kier para keto na locual ta bira e calendario pa locual ta e celebracion relaciona cu e Dia di Himno y Bandera. Mester bisa cu nos lo tin e aconstumbrado un canto na nos himno y bandera dia seis y shete di maart. Y akinan mas cu claro mi kier gradici sigur locual ta e comision di celebracion Dianan Nacional cu ta percura pa tur e festividad, tur e actonan protocolar, pero tambe hunto cu Fundacion Cultural di Festival Folklorico y Comision Promove Cultura ta keda traha pa mantene y engrandece e bunita proyecto aki cual ta un festival caminda cu ta bin cu composicionnan di cancionnan dedica na nos pais y den e categorianan infantil, hubenil y tambe adulto. Esaki tambe ta tuma lugar na un forma virtual y ta wordo transmiti pa e canalnan di television y demas medionan. Pa locual ta trata Poeta di Patria, esaki ta tuma lugar dia nuebe di maart. Y esaki mester bisa cu desde 2011 a cuminsa cu e bunita proyecto akinan, caminda cu ciudadanonan di pais Aruba por competi cu nan poema, por declama esaki y mas cu claro hiba e honor di por ta Poeta di Patria. E aña aki ta tuma lugar na Cas di Cultura. E evento aki ta bay wordo graba y e ta wordo retransmiti tambe pa e canalnan di television y demas medionan. Pa locual ta trata e manifestacion cultural, esun di diesshete di maart, esaki e ora eynan mas cu claro ta wordo organisa den cuadro di e 45 aña aki cu nos a introduci nos himno y nos bandera. Esaki tambe ta virtual y lo presenta e ora eynan un discurso di mi persona como Minister di Cultura y tambe lo pasa e ora eynan pa un programa yena cu nos artistanan local cu musica, cu canto, cu baile y tambe poesia pa asina nos por duna homenahe na pais Aruba na e celebracion di himno y bandera. Y esaki tambe lo wordo e orenan transmiti en bibo pa e canalnan di television y e otro medionan. E acto protocolar di dia 18 di maart tambe ta sigui den e forma adaptá, manera ku nos a hasié tambe pa ku dia di Betico. Nos lo tin diferente diskurso, entre nan nos tin Minister President ku ta hiba palabra i mas ku klaro normalmente e dia aki tin lokual ta e defilé di gruponan uniformá. Pero debí na e situashon di Covid nos no por hasi esaki e aña akinan. I meskos ku tur e otronan e lo wòrdu transmití den bibo sí, pa lokual ta televishonnan lokal, e des e radionan i tambe medianan soshal. Pa lokual ta material, des kual ta e hóbennan, e hóbennan tambe lo risibí lokual ta skolnan preparatorio, básiko i enseñansa speshal, lo risibí un buki ilustrativo ku tin komo título Mucha Krioyo Mi Ta i e ta skribí pa Juffrouw Edselyn Figaroa i ilustrá i diseñá pa Ladies Ledesma. Un buki den kual ta konta historia di nos himno i bandera, kaminda dos mucha krioyo, Nico i Emma, ta eksplorá nos dushi isla Aruba, ta hasi algun welga edukativo i ta konta e storia di nos símbolonan nashonal. Tambe ta prepara un video di historia di himno di bandera cu tur scol por usa como material educativo y a la vez nos lo pone e link pa locual ta e video nan aki ariba e Facebook di Gabinete Wever Croes y tambe ariba nos YouTube pa asina e por ta accesibel pa publico, pues pa pueblo en general. Pesey, sigur mi kier haci un invitacion na pueblo en general pa asina sigur riba e dia importante aki nos para keto pasobra nos tin nos simbolonan cu ta identifica nos como un pais chikito den un mundo grandi. Nos tin mas cu claro e dia akinan para keto na e libertad cu nos bandera ta bula den dje, paso no ta tur pais tin e libertad ey. Y mas cu claro pa nos por ta orguyoso di kico tur nos como un pais chikito a logra pa bienestar di nos mes cu ta biba, ta habita na e pais akinan. E invitacion ta pa nos hisa nos bandera e dia akinan, busca nos t-shirt manera ta nos custumber di haci y celebra nos dia nacional. E ta diferente berdad e aña akinan, pero no p'esey nos por keda sin celebra esaki. Y sigur pa nos conta nos muchanan di e importancia di esaki, pues ban percura pa nan tambe por lanta cu e amor patrio akinan. Ban sinta den famia, ya cu tur cos ta virtual e aña akinan, pa asina nan hunto nos disfruta di tur locual cu nos por disfruta celebrando hunto e dia importante aki, sigur e 45 aniversario di nos himno y bandera. Prome cu mi termina, claramente mi kier gradici di curason e comision di celebracion Dianan Nacional cu tin tur e preparacionnan aki na nan encargo. Masha danki pa e trabou sublime cu semper ta wordo haci pa asina ora nan nos pais ta prepara debidamente pa por celebra y casi den un pandemia tambe pa tur por sigui toch e celebracion na un forma adapta. Mi ke gradici tambe patronisadornan cu a yuda nos, dus e companianan estatal, Setar NV, Elmar NV, WEB, Aruba tambe NV pa nan aporte di semper y e aña aki tambe durante di e pandemia pa e ora e nan e comision por tin e fondonan necesario pa por brinda Aruba locual ta bira un bunita presentacion y conmemoracion di e acto importante akinan. Tambe sigur mi kier gradici señora mevrouw Etselin Figaroa y Ladies Ledesma pa acorda semper ariba nos muchanan y ariba importancia pa educa nan di chikito caba pa nan por tin e amor patrio akinan pa via di lesamento haya habri nan conocimento y sigur ariba locual cu ta di nos y nos himno y bandera ta di nos. Y mas cu claro tur e artistanan cu ta bay participa den tur locual ta bira e festivalnan, dus un canto pa nos himno y bandera, gradiciendo tambe e Fundacion Cultural Festival Folklorico y tambe Comision pa promove cultura y mas cu claro na tur cu ta bay declama nan poeta, nan poema den Poeta di Patria y tur cu lo participa den e manifestacion cultural. Aruba tin hopi talento y esaki ta e momento tambe pa nos mustra nos amor patrio ariba e Dia Nacional aki, celebrando e aña aki 45 aña di locual ta nos himno y nos bandera. Di awor aki caba, masha pabien Aruba y ban celebra esaki, aunke di un manera modifica, ban ta orguyoso di e pais aki.